cardon element sermon tisu pinong we 6 schedules live along itu malong nang jitong dun akihai joining ticketer alangli retired IS officers alangli pinong we tong dun alangli pan seme so longan welcome lapen puthot ile tu malong do thulang alangli APSLC organizing secretary akihai kursing timum alangli pan seme so longan welcome no pinong we ile tu 6 do live along je than ponji mate ke mum ponji mate ke sini ponji pan lagi BTR aisu athe hada BTR non pe doik po lasi hada Bisuna district along ke do karbi atum aputha gale tum than pon ifna hada karbi atum Bisuna district along ke do karbi atum BTR arlo si ke do ke me exima mate asam arlo ke do si ke me exima la pen BTR arlo ke do pen kupisia ke mema mate kupisia ke hengno ma la pen asam long mate asam arlo ke do pen kupisia ke mema la pen kupisia ke hengno ma la ile tum kaching honai sir jaga thar hin pen ile tum chini ponika sir BTR alam aprang mata chathan bom lo karbiatum Bisonat aprang ke Sunitpur pulo non ke Bisonat district lo Bisonat district pehna Lokhimpur ta karbiatum dote ma setala non BTR bang Lokhimpur parlo ponji ma parlo pon pe mala bang non mata putek thelang setala tum ka parlo ya phanji ka bori ilitum henno pole pudun me takali ilitum ke theglong ke arnisi heta dak dipu arboretum along ta chingwai lo seta hala dak bang kache kroy dun rokomisi ha ilitum pudun ke karbiatum Bisonat ke do karbiatum ke asam long ke dodun reng mesen apon nang tum ke asam long le dodunot posi pudun lo hai hala dak karbiang long ke do tum ke asam long ke do reng no posi ilitum mang ke hemprek ha ye ilitum methang mang hemprek si cha hala ka preka karbiatum mang nang tum ke asam long le ke ilit ke kape dodun tu bor I lapu ko puson ni la ke karbiatum man inghon pik puga puno dak po methang ke dukang tum tia thai si hala tum man donut puga hadi methang le do tum puson te la ke donut dorapet nang pudun mesen dia polo ta la bang nelitum APSLC bengela ka chok che pusin tum mathal athema alam bangke la plain ke do karbiatum an ke non anta schedule tribe takali schedule caste takali OBC takali schedule tribe plain takali schedule tribe hills takali lapen general putakali la to mangke munit kali dia taso hi penle ma tha nong te la to munit pu hok hedel pharu kriner pharu ningkan troxy cap lo busipu latum ningkan troxy cap ban ningkan trok cap lo arnisi ojit kathar ka ningya tengte ningkan trok cap lo latum schedule tribe certificate ke hang non anta pipe dat khang yang lo la Assam government an ke alam mangala pulo nelitum ka chini ke BTR ke la ke schedule 6 schedule this area lo la ke 6 schedule area an ke 6 schedule ke inglong so to mansi la ke kasalam pi vek ala bostu lo ke di la ke allo lo la po aron lo la po si karbiatung la ke 6 schedule ar lo la ke dolo pulo tangte la ke automatic si la tum ke automatically si la tum bang ke schedule tribe ke plang dat dak lam ni nang jok subasa boro tum hande ili tum se 6 schedule aban ke athe boro tum ke modified 6 schedule ke kalang ili tum ke constitution of tank pensi tum ke ituan ke 6 schedule nge pilo ke itu ke non polam kali sa pini le tum selam mo te khat british aden bisi tum hanang nang pi boro tum ke la tum ke non si la tum ke ha nane che song mes ke longa 6 schedule matisa kalang ala to constitution long le kupini amendment talo dibiak tan lang thani ki pida kali itu mangke aron atang chok lim ji tuman ke 6 schedule nang pi pulo tang de boro thane tum sa ban lang hendak lutur chok te constitution ateng ke salo ke boro tum ke nang tum si schedule tribe kali bukan nang pu unelo hala tum ke aku nang puta nang pu pede ji athema 6 schedule binak ke ko pole ke pu po eli tum aku
alang thai tu ngako opus unang he nang tum 6 dul kali puge nang tum nang pun e Kala nang pun eloti. alam mati sa Aku nang putan nang nang pupeti. pelo di sa laki Neli borolen ke do hota. Neli ke Karbiang long ang tan lo te neli ke general che plang dat titi ma titi. General ta kali thang ta kali lo neli ta ing tan dam lo te da Karbiang long pen dam lo te. Seta hala cockroach har ke do tik ke neli phan ke da ke hill tribe tu sanang deng dat lu. Athe mahala income tax department atum ta neli phan nang ke hill tribe thema nang $60 lo si ke do pot nang ke hill tribe pu sin neli phan pu koksi neli income tax ta piyok plot lo ada Islam nulang sa the Indian government pen itum ha this Indian itu independent long lock pen karbi atum han ke inglong osupui mang hok tang lo okay hala hok det pen magen non asam asor ke ko an si tum han nang honeng honi dak sini matisa asam sor han itum han pil nang puke itum karbi ang long pen ang tan itu akar itu man mang ke sti pitu te gelai ko naron so kala la soran mang hala ratum tamat hadam de te nakang hon posame akta no to man de sti pinang posa kala constitution long mang ke sti pusera tok tan gente kali masa kala nang hon posame to man de sti pinai pulo gente ipede te non mang ke nang litum asam long le do noi pu kon na pen kamat hadam to nili bang ke hala sorni perta nili hala suka chinga heta nil matha dun lang te nang to ninggelan itu masam long sedu nai Tela so samlong dudu nai pu bangke 1969 itu purkimo ci program nang kapo 1969 aningkan itu hill state long Meghalaya itu hang hudi itu manang tum kopulo dodonji Assam tong doi ma Meghalaya itu long tong Meghalaya tong nang dodonji ke hala sota pulo ili tumaki thekere non asol itu kaching wa asol lo itu ke Meghalaya nang dodonde itu ke Assam ci elected tum lo non ani siali tum la arberi tam lo kaching mai dala san hak lo je elected tum si pini ke kipu je itum ke Assam long le dudunang BTR dudunang ni te hala sutar san hak lo je itum ke Meghalaya dudunang ne la per Assam long le dudunang amat non 1969 pe non up to 2022 same condition lo non na ke bang tu ke hala so condition lo ke 1969 पे non 2021 के कौन लो 51 years 50 half century लो ते 51 years पे कार्बी आंगलोंग के दो कार्बी तुम कुप्पी लो के लोंग नॉन पुठा इली तुम 6 शेड्यूल के तो तांगा 6 शेड्यूल दे तुम हने नॉन के नांगे सान कोन लो की फुक लोग लो कार्बी तुम अमेना चारी लोंग ले अमेना जाकोंग पे चिचू लोंग ले अमेना जाकोंग पे के दो था तो लोंग ले काउंसिल ता पिने lang तुम चिनी लो केते Sakuri pi aja kong dulu mapini. Kala. Komane long le pota cancel aja kong dulu mah. Komane kupine ke klaim aja kong pilo mah. Electoral roll. De asam long itu na le ki pilo te. La si tum hemprek ke hang long te. Te hemprek ke hang ke kupi polo asam long dudun lo plo te tu masik sidul tabir etpo. Itu maja kong ta lam ki enda virla pukusi itu hemprek ke hang lo. Pulo tang te Bisonat district ke do karbi atum. Latum handa la sondong pasu puma punili bang la sobang nili non kuishone rising tum lo ten 1969 pen karbiatum kupilo pinino nang keman gente na pen non Bisonat tum ta la sobang gelang tum claim ke dette pu bang sini lang tum hanchuningri kisungi ke nil tum nang sunung de nang tum se Bisonat ke dudunji kali masalam ke nini tum ke dak pen pilo council pen nang ram thekpo state le long lok tani tum ko ani nang tum nang kapang dang nang po pothasa un elake impossible lake itu men Karbiang long pen Bisonat district ko ane ke chilulang itu ko sama ke pangram daun posal satellite selami pula hai 6 schedule satellite selami pula hai 6 schedule satellite pu ke niyom ke avi lason ke constitution avi hala Tripura to man pi hai Tripura tum phanta modified 6 schedule sigi pi ke hadakta modified 6 schedule long pangduk vok a 6 schedule sigi pi 1985 full flag itu 1988 aningkan 88 aningkan si pangduk vok 6 schedule si Tripura tribal tumpan pilo amat satellite ta pilo hala ki pi ho ta ma sigi pi detan non itum Karbiang long pange itum ke pangduk vok 6 schedule kalidet lang non ke se pangduk ra pangduk vok ra Bisonat ke do Karbi tum hanta satellite pinang pute pangduk vok hangjang i pute la bangge central government tum nang kroi dun deji athema lage Karbi
Karbi Anglong arlo bongali bihari itu manta nang dudun waret long poke hala tu manta election ta tur long po CMEM ta man long poke di hala bang ge kroyi hala bang seta lage ilitum methang da ci pivir nang bang phanda pivir nang wa kam cha na nat le he na sili fan si pena tum pulo ne pulo dudun nang ne usini pula sam long dudun nang ne lo bitiar long nang pulo lasi boro tum aning ge hin o puselang tum po ta boro tum aning hin o puselang ta pulo to political long ke aning hen o polam ke bang le itum le non alang itum dak lang hinang dotun ko kente itum le kon Congress BJP itum majo kapre a political party to malang itum da election party humdi tam nang ko kritik aku dak automatically hesel nge EM inut nang long dun ver bang ke karbi ke che dan nang tha long le ha ke the same condition hala dak la son si itum pakai nang ko kalang lo aku boro tum da nang ni pupede chile la Aku boro tum aning hino pula he. Ande Asamis tum aning ke meveret tong itum phan nang dong sit lo man te. Isela masa Asamis tum jong sila aning ke me pulo te ili tum phan people no nan tai tum phan jong goli punang tu kalang. Nang tum ke munir ok chuatu. Kalang. Nang tum ke munir pensi nang tum ke kenela. Aku siksidul autonomous state tapi pon nang pipedet ante. Aning meveret pulo tante. Lana ningkan nang cak kenina hilang ente. Aku jom si aning meveret pudang te halatum ta bisonata sorta asam long le dudunun pulo tang te dakla dak BJP tum ba Congress tum sita autonomous state ke hang porque la ka ang hoben si puchor le aning ar lopen ke kali kumar le asam long le dunang ver dudun ver anang pulo le la tum aning ar lopen ka mata autonomous state ke filam lo ha 19 kon 70 years lo bobo 70 years lu 70 years I STH ki hang inglong so pot ka chi hang inglong lele autonomous state ki lake rat phan pi lo isi ka mamang hu isi ka chong thoya bidi chola ko dangili thea ju ponik tu halas satellite council ke sing ji pu ko anake jo ji mate ko anake sungi bang six schedule central government nge congress hota non BJP hota six schedule ka pa veji aphan lok se claim lo la ke claim tik hota la autonomy ke Kashmir ta bang pavedet lo son hut le lo 60 dul le pang dang ilang mala le laga pachu be kam chon na kalang le lasi isilam non dang ningjena hela karbiang long penangan ari so jang non ta ningjelo bitiar long do nang ne tu pen asam long do na de halang ni ki potum ni elang to man isi alang to ta arjuing tum je bitiar dodu nang ne polam bang nang tum ta clear tham thek nang punon bang ke kopia polo dodu nang ne boro tu polo aning hen lo puselang tum non penaan tum ningjelo boro tum aning meme boro tum ga tum praktik de karbi tu manak chingrom chom lo prote political ke hada aja kong dokok po political aja kong dokok lo prote boro tum nang tum humri damji kalang lo alang tum ta election thurte hai nang ko ke kalang lo alang tum ta em choing tung ji pulu tang de hala dakar humri dam me huri dam de kalang bilal mati aku la solam lo sar lana ja ko ngapor il tum ha lana abar sai ke minang pil khada kar bi tum ha je kar bi ang lo autonomous council ka chari tum IMP ya CM tum nang tum bitiar ong du no ni tum hala dak bitiar ke do achip tum pe ni tum nang ching ki pipo puselang tum lam chak pikang nei polo agreement tok de nai constitution teng lasi ni litum ke APHLC pen ke ilitum suggestion ki pidun ke la helo ke jo bisonat ke do a district an non ta rong ni rong thong ke parlupon et le la tu aku pupu sita li le jong hele parlupon ang ni pusita parlupon vek phal tu achema boro arong pu arlu do hoke anke karbi tu nge prat phun det ko he aja ke BTC arlu dun po aja ke intan dun kok po la si le tum ki pu bang ke BTR arlu le karbi arong ke do anda pon thun et nang yi siat ai kor je tok pe pon thu et nang yi la pen sikidul arlu lo pa dake la si karbi tu nge hill tribes lo pa dak hill tribes pura BTC a government atum alang litum deng vek nangi lake deng ta deng po he muthe ili punang po bang lo deng po deng lo kali lo council ben lo hala elite council ben ki pudun nangi thanga ja kong ta ve binong ke karbiang long ben ki pudun nangi thanga ja kong ta ve muthe ili hala dak ke do karbi tum si pudi itu suggestion hai ili tum suggestion lo lake la si
lapen BTR arlo Karbi atum second language Karbia alama bange second language pusi papedeng dat nai ate mahadakta do dak Assam le Assamese alam ningje nang ipu pipu son hedi arni si het isia office along application hang le hai amat English pen tok rong application amat deng de la Assamese pen nang ipu ko yo amat nang chewoi yo la pu yo dak Assam ke plang alam lo la si hadakta boro alam pen tok de lo te English ben tok det lo te hala tumta son puji mene mo arni si ke no ko pupe thek lo no na ma ke pupe seta mo phi ke puji mene seta la pot si hada Karbi second language pa pinchong nangi la pen official language da second official language pinchong nangi pura hala dak il tum non pen ma hang dun det nangi la pen hala dak ke MAC pu le kipu gali hada ke MCLA pu si ke pu member of Council Legislative Assembly pusingi pu. Lapot MCLA ta constituency hini ke Karbi atom phan reserve pidet nangji pu. Seta lapen ke MLA ta isia bangke Karbi atom phan reserve pidet nangji pura elitum hadak angdu nangji pusi elitum pulo. Lapen Karbi atom phan ke hadake full political rights. Election ki thurdu lapen vote kipi lakaduta full political rights pinangji lapen customary law teng pen si halatu a village council gaon panchayat pu pedatra village council pu Karbi alam pen servan kep puno servan in koi puno servan krep ho puno lage ninghang lo ba sarmang kep pule puno ba akaprek le puno ser pada arjuing tung te se van but arjuing tung te dan kopini pule pudunot seta Karbi atum aprang ben traditionally aprang pen kedo ningkan suri ben kedo Karbi arong ame alam si amen pen si hadak pedolong nangji pura boro toman pudet non article constitution article 243 dia long ke tok do la pen ke paragraph 31E along 6 schedule along ke tok do lake alang litum hang dun long lo lake athema lake constitution si kipitang a right aja kong lo lake la puson si ilitum pudun lo seta arni si ka chingi ne penajok aja dunge ilitum si mata table tengweret la la si table tengweret lo ben ke nili bhanang paningge long le det ya kam claim lo seta lake therak me alam lo tema lage bangka do ita iputhur pon lo Assam dang si chini thu lap lo India bete ta chini thu lap lo kom lo la customer lo ninge lam sa meghalaya lam ninge dam po nili meghalaya hala so nona sono sa condition mangi siwa lo 1969 efar bangke pu Assam do lo hala pena la rong ni rong thong ta hapu jokon chok lo hala tu mga pinireng mesen yo ate hala da ka Karbi atungke non ta sik sidula teng man silang tungke enjoy long alu do bom sidula teng ben se ame thang teng jari lo right te kupima Meghalaya so chomang garo la pen hala jointia tung kupima kelo teng sela tung ta long lo gete same lo mosar no kala la sil hala da Karbi Biswanath district Karbi tum ta Meghalaya Karbi tum hanang le tum concern enam ta anu sibak damra nam tum concern enam mo hada nilinang tum hana paching kiji halada arong asar halada kedua Karbi tum ko ansi enjoy long malong le manang tum nilinang paching kiji nang tum Biswanath district tum phan nilinang paching kiji hada arong asar a village headman englong aswaja kong ko an ke thema supreme power puselang le bang ningje thukut kente tenang tum pini Assam long kedo kupil tum ke long kente tum ke non Karbi anglong mate Assam long ke doa Karbi non Karbi yang long lo Assam long ke doa Karbi tum pini non anta tum 6 lo te supreme power anta tum ci orlong lela pulutang de tum handa Karbi yang long edo tum manikon rengun ilang ci chudor delang a pisi nang tum hangi Assam long le do no bitiarom do nang ne puloke lake nilike matha dam ipinalam lasi nang tum ta isi jakong do dak Biswanath ke doa Karbi tum tame nang tum le hala da bage dison no je kewang je ani Karbi yang long asor ason ke tumta furkimu bangke bikang nang nelo hala sot kamat tek pot bangke non lake nona apor ke nang tum wanwe de seke meji lake nang li tum phansi joy keji isu phana tum joy keji lasi hala so bangke nang tum bangke furkimu lo mage bigri no
nang tum hanili tum hin ben nang tum hanang chuning rilo kisung hi ke nang tum si sungi nil tum nang ra dun dal tum aja ko ngabe piniarni nang tum kisung karbiang long kupil nang kara karbiang long otonas council pilang thai hem nai ki pijot ke la ke nang tum hanang kerap kali nang tum political right komala nang pipo hala bang sil tum chelang nang ji komane community hol nang ki pi komane kupine nang kim pi la bagel tum ili tum solution kali ili tum ki ekai ding pi isu phan tum mathap dek nang ji athe no ni tum sung pi nang tum nang theklong ji karbiang long autonomous council tum koan si claim ke ni tum chini lo uttor borbila long bangladesh nang bio tanon pon tala so solution ta claim theklang pulotang de nang tum kupi sinai claim thek po karbiang autonomous council tum la so bang nang tum munthi nang kokpo halga bisona da karbi tum tame dak ni tum sung pi ni tum si chini pini karbiang long nang kacari atu karbiang long ke tempi atu karbia pujong chalo pini kamatha ke kandai jok si pini ke non puanta nilitum owe kimia tum nalitum owe kimia tum tamela son tholo muki sungji jong sinang tum asam long do don pulote ni tum na chuning ri don alam magelalo nang tum tamini tum asong sung nang nelo ni tum ason duk nang nelo nang tum ta reng mi do dun tha ke reng mil nang tum ta do dun noi pu bang sin tum nang pu athe boru tum ta six sidul inglong asolo itum ta inglong asolo lason thak si halam meghaloi long ta penana rong tum dun choka jok si pini bang kehla dakta reng dok reng bang dolong lo sita il tum six sidul do ta na karbi ang long tum nanta meghaloi long do karbi anta itum chu phudun de derlo athe therak meme ningduk meme lasinang tum ta mi hara sorani bang ke la solam bang ke van ve det jake mepo il tum a khe fan di soi jang fan rong ke clarifan nang tum ta matha parsik tha lapen council ani si ceparai bang ke niling ningje depo karbiang long kecethan kacimu malama bang ke hamphana song phantap arjuna hilang polo alang tum nili puingtung ke hang ke cethan cimung nang pusi hada ke hang sta komane bang pri bang coaching mai bong wong si hala da ke hang da son lo pini lochar le song dum han pini lampat han long loma pini jakas tum handa lambat hanong loma pini KNC tum handa lambat hanong loma KPLT tum handa lambat hanong loma Kenela tum handa lambat hanong loma purutang de latong tum kechikro jo nang theglomante latong ning siang thegloma lahen loma ning isi hem isi pote charju sar nang ji hem bochelo pote pote murti charju sar si hem ke thirji pini raso kaching mai ke la ke nili hin pen bang ke la ke chok dam delang pusini lipu deji athe KSA tum talang tum da kaning dia right do aja kong do alang to ba khemo yar bong pulo te alang tum tal kanangji nangi hala so por galang tum ta pinangi polo KPLT tum handa pinangi polo alang ta longri long pat kache song tum lo kenele tum ta lo alang tum karbia kheang phun kera ye tum salang tum nang che song se pini nar jap lo pulo tang dal tum thalam thesi pathana ye polo jakas na lo jakas ta komano kar jap ke karbia khe bhansi karja alang tum hada lam thesi kininge nanga por pinai polo KNC tum handa son hak thaklo KNC tum ninge lo di lapen KNC tum bang ninge glo ende KSYC alang tum hada lam thesi paninge nai polo STL tum hada paninge nai polo lapen hala kuya tum hada paninge nai polo kopi polo lang tum han paninge long ledet ke freedom of speech po bangke anu tinta doi pot ke paninge nai polo la so kaching wai ke ani siki patsun dante nai hormu kali lage nal sunil tum kaching wai ke cethan kachimung nai apor alama sadang tok lo cethan chimung ngame pusi pulong pulotang te komane bang ini bang phoning je bang pe doi tum kichun dia kam kali la lo tum karbi tum kamat ingdai olang po bang ke nili hat dak se chini dal hal sorni si athela so hormu ke ani si chun det nai po hormu kali kopi posi tum hanange phacholante hal tuhan piblo tumu chhang nahi kente acha nili lailo sa alam mangke non lasi la so bangke nili hin pen mangke hang sar asante messenger pola so bangalang tu mangke non ge la ge thandun et to ke na bosi nili ga chini ge ili ke tipu nangji ge la hello che thana link se da bisonat ke do akar bi tumsi la ke decision ke enangji la ili ki pu la bang hello ili ge jasmen don ke pu nahi ke alam la lesa ili jong hele meeting do dun se ta hedi ili ke thana teng
halatum kroi nang hi po bang kali halatum si po ji ken te la ke la po ye ang ke ili ke rabun on de ji la non alang litum pulo je adivasi tum da BTR long dunang ni pusi pu pula he setahap pu bang adivasi tum da amethang da autonomous council ke chehang thulu haputa fifth schedule teng melong yo ang ke hala fifth schedule lo ne sixth schedule lo ne hala tum ke ham la pen ke hala tum ke lak trok ke bagdo rom lak plikep okep adivasi tum ke duk la por hala tum autonomous council long po ang ke karbi tum hadak lomagi dun po non ako ke itum dorapet nang pusi tum po adivasi tum long lomagi dun po karbi tum la pen aku boro tum ke arnisi ke separate state long lok ji ke itum karbiang long da separate state long lok ji meni hala suhud hala karbi itum hala dak bisonat ke do la pen bisonat chot kali along pre ke do karbi itum kopulon te yo la salam da mathanangi pulon ni tungi pu la pen no mat ke Mikir Hills ke koi sonitpur la bisonat area ke tribal bell and block ta vi bibi hala Samson Singh ing tiahut mikir block pu bitekang la hai teta la ta amen si mikir block chot anat hala land revenue a law thing chapter 10 pen le la mikir tribal block ka selam kali lage amasi hala tum mikir block pu teta hala dak thanga protection thanga ke right ta dak aro pa de la pu jo ke kapin chong la si aku eson alam mathat hai di hala tum phan pulo nang tum phan development council nang people bulhedi development council ko pia lopen nang people la hello non 17 development council asamang bongdu development council ajah ke development council pusi pu ajah autonomous council pusi pu tela ke 6 schedule pen kali la ke Assam act pen Assam atum kape pass a law pen si la development council la autonomous council la pen development council ka salam an ke hala da ko pilo nilitum me thang ke thek dun long alam lo la ke hala da Assam government tu medi ke chenga ko ke fan pilo amat pave junjun amat la non bit BJP ke sarkar ke wang pen amat inkir piche ye la ka ho alam lo pe jo beta kali tam ta kali lo inkir piche lo poisa pipe de khang ya la bu gi tu la pen Amri Development Council bang nang litum ajha dengan chini lo lada bang Development Council cho Autonomous Council kali Amri karbi atum han ki pike amat misensen pi ladak inut ar lo so pi aphat piludun cho ot ko son no ne abang mane mi o edet la son lo aja plan la siha pike alang lipan an poisa pichulo kivige an poisa pichulo alang li keng si inut a minister ko bojat ne bang poisa ta pon atitilo lo bo yokivi la aho kalam lo lai hoi amar ha pike CBI a case piamat la mangsor lo so pia phanta jail thap thu thot khang jang lo bo yo jail ke thap ningkan isi bagdo amar alang li hem la pen agari ke do an sis det khang jang la pu yan non ta edo non ge je plang la ke sunai karbi le lo lata la pu amar lanchot ta kalila hala karbi development council a chairman of hanta case pichok amat alang li ta ke cepat tulok lo la pu yo bela la pipe alang li pha la pu son si gi vi lo la si ne li ge ki pu ke arni si hala arboretum alang ka ninje ta la hello un an pa corrupt po jo corruption un an pa pe claim po an ke hala tum phan ari kok link ti tia son si gi vi ti la po aning hang a link la si hala government along ke do kabojat tat a minister bang aning ke hang a link te war pon po ti la po yo poisan ta un an vuk pon po ti la solam si ni tu ki pu ladak karbiang lo council phan ni tu ke ta ke tok te matha the ate ma ka chingki da bisonat akarbi la pen playing district do akarbi alam si ili gaching kikente la tio la si ange la si hala dak la son je plang lo non hala dak autonomous karbi atom phan autonomous council people pusita development council people pusita a lo ke asama lo pen si pin chong yi jong si
six schedule pen autonomous area council pikok pude lage mesen po lage seta lage pipe thek lo alam lo lage pipe lagi free lo ya ili tum phanenen ki free lo non ta ponchayat sida Karbiang Long nang pani non la pen ponchayat allo pen election ta dunang ji pu itum daki pu bom lo non ili tum kroi kre APHLC tum kroi kre Karbiang Long asor kroi kre lo tema sita bang nang bor idet lo nang bi bor idet lo non sarpan sigedo MSia kedo alim an sarpan si non bidun etlo lapen rong asar alim kan ke mukhia pusi non tok etlo bang sarkar tu lapen ahem si gang poncat an template si non ki bidam lo anle ko pusi hala bisonat kedo akarbia to manle sik sidul leki piye lang mala le la yo lata hala six schedule area pense koi not amat six schedule area long dunjui po bangela ke choklo lake la non BTR long la hello BTR long do not po ilige ke pu ia dim lo lake selam anan ki jo selam sa BTR long dodun nang ne asam long dodun nai itu mahala asam long itu do bom itu district chelong lo to al to pangrom pon ida lo to te hala pangrom ne det pukan sel alitum kamro hala pongri gida mutadak dingje la nang mai long kame 1961 aninkan ke hala da kamro balong bangke Guwahati ke Karbiatum se 63% te 63% ke pini Karbitum kona lo kadat kente te asama sor people itum han pini hala dak itum Karbitum right pipi det ke ate right ki pigya filam lo alam am pianda pini je thek thian asam lo gitu nali lo mante linguist alam lo mati sarta kalang lo aperi ka ching thang anta pini parlin lo tel haya ki komalo te adai gente aku pini hala da akar bitu mata nang tum tapi di bangke nang lam nang kita cepawir noi puto tum toin po mante alam lo mati sa kiri dan ge lasi la so bangke bisuna sor phane like kitu selang thaman ka chuning ri lo nang tum ta munthi pamele ingsaira chengwaira nili tu malam na arjunai polam pupe nangli tum si hada ke hem chubo cheji hem na tum le sai chutu ki ke do ke thagi nangli tum ki sum ke boy na sum chini la sinang tum ta matha pameno ke wangjia ni ke insam jin la pen ning si ke do long ye phalang tum mun chinot handak bangke la helolong tum chuning re bisonat akar bi arar tum han lan cholo choro pa lo ti mung sang ho kalang lo lang na pe lo te logically lang nam lo putang te me thang kar bien long do tum man system e asam ben ka chika ki se break hai ko hala thoi ke do tum han ka asam lo si logically lang nam lo tang te ching par be lam lo na si thot ele tum chethan ban thui chethan pon thui lo nang la bang ke le tum Tripura long ke do try be so tum la ma ti hala bru riang a khai tum non het jong so dak dak lang le tum ki sung ki pho alam mi than pon thu lo nang a the bru riang a khai tum phan hada ke do bengali tum ki pi sung ki pi du la si hala tum apur ki mo la na tum ki sung alam ile tum sar pen puthot chini pon thu lo nang sar nili ka chinia tengke dat ka gosta do tado il tum han nang ke lo la bru riang atum ke borok po tum lo borok atum bru riang hello borok lo binong ke la tum ta borok lo ama la tum aprang dumor area pun dumor po adim hadak si la tum ke do la bru riang atum amat la bongali asorkar atum Tripura abongali asorkar atum alang litum dak hydroelectric a dam lang teng pitip electric ke energy aphan lang teng pitip amat alang litum arit ahidi a rong a hem kaddo kave a school a hospital lang panglung pitip la bruriang tum phan la ke ningkan do o phrang lo aman ningkan 1997 aningkan kalilo la phrang lo ningkan phoke baga phrang lo amat alang litum prat jam lo aja dungedak asam tabang lo aja dunge ake ong ka Mizoram dam lo athima Mizoram me te bok het lo po Mizoram dam lo amat Parokre sirkebra troxia ningkan 1997 aningkan
Mizoram atum pulo nang tum ke dak asor kali nang tum Tripura cedam tunot pomat haladak isi arayot dulu ke cecok ke ceteng amahal tum panang plung tu adlo dak Tripura Tripura nang lelo nang cele tulo alang litum amat bongalia tum aku putulo nang tum ke Mizoram asor dak nang dori puyo di putu amat alang litum pan rong beti long le pacerai long le det lo Pape dolong le det lo ahem ba chi kim long le det lo amat alang litum pan relief camp mi refugee pu si alang litum pan pulo relief camp si kim pi amat parokresir kepra troxir kepra troxi 1997 aning kan pen alang litum pan relief camp along si pedobor idet lo penangan aning kan ke sang pi ne pi bom lo pape cho bom lo apen setahan alang litum pan voter list along amen pa che thap long le det lo non ningkan thom kep lo non alang litum phan voter list long ta amen pa che thap long le det lo election along election vote ta pa pi dun long le det lo la pen ge election ta pa pi thur dun long le det lo long le pata ta pi pe det lo alang litum phan athema long le pata ke en mia thai ke pa pe dam long le det lo la relief camp in kai pi het lo la sa diman si pape dolong chot lo la bongalia tum si ke claim lo la Tripura tribal dom phan lo la bru riang dom phan lo sir bang solam puthak dile ko thelam the arju poning tung until la relief camp ro ge do tum phan education sang ho ba health care la tum phan ne di education da velo school da vele medical da velo thang da lo water supply da relief camp ke mati la ke Chini lo relief camp bang pine mandu son kimpi krai po lapu hem hop lop kimpi ke hem hop lop kimpi po lapu mati la ke elikado veta chini lo paikhana ke do thain da ve osomar ki ju e thain da ve lapu di claim ningkan thom kem lo lang litum ke dona amat de ni lipa pi jot dai po de molo te teni de ji anke la son si pape dolo amat Tripura ke tribal atum Parokresir kebra phokebra isianing kan ke tribal atum amuluk bang pharu amuluk ang bong pen bang troxy kebra sir kep do 79% do 1951 aning kan non 1911 aning kan ke tribal atum ke bang inkoi rahini wedlo bang pharu amuluk ang bong pen bang inkoi rahini wedlo 97% of Bangla ga Bongali lo je plan tu Bongali tum bang Bangladesh pen wang manak cerai tip tribal tum along le am thilap la bu ye ama alang le tum political power ajak kong ta thilap ama election ta Bongali tum si thur thu chot vote ta la tum si pi thu chot chief minister ta la tum si man thu chot la bu ye je plan tu Bongali Hindu tum banglo la ke ama je alam Bangla lo amat ange non ke hala bang suri inkoira troxy a refugee bru riang atum la relief camp lo pe dokur atum aphan tribal tum ta pulo ante netum ke ong e thu muchot lo pot la tum tribal tum dak le pa pe dona ange netum aphai kam muchot jimini pulo jo la pen Tripura recho bubagra ta pulo produce koponan ho amen alang lita pulo je la Tripura riang atum phan la so relief camp long ke to atum phan dak Tripura mar le long le pidet ana puyo resettlement pulo long le ta pidet nang dak le pedona pu amat bongali tum thurpat pape dolong nang ne dak long le ta pinang ne dak pape dolong ali pujal ko la tribal tum mansi nang tumadim kali pu ke putu la ke ni tumadim pu na la non mobile phone long ta do yo lagi ni tuma dim bang akai ke nang do nang ni pu sa bongali tum si pu thu ada vote nang pi du nang nang ne election na pi thu long nang ne pu daki litum karbiatum inglo so tum vote pi long chot nang pu $60 teng pen po pota ilitum karbiatum ke kaningji hai he body hada ke bongali den kaningji tu ke hang ala ngai amena dim kal jeta processor amethang dim ta kali thula bang adim si ke claim thula yo aku salam itu mage methang adim ta ningji tu hai ko salam no sir mo pen pulo la bru tu malam si pulo bru tum lo amat yo inno da bang phan thilot theng bob lo bisujit de barma phan ke la theng bob lo serviceman lo la si la sono sa non idum ta la sonsi non nang man ne theklong lo
asiniri bangke ni theklong lo athe uttor borbilong bangke ile tum non same condition lo uttor borbilong pesipini karbiang lo kangdang lake kapado ida chini lake bangali akhe ke uttor borbilong se kangdang lasi laso kangdang abang bangke non same tripura son sini tum nang manji athe karbiang long autonomous council tum ha 1951 pen Bangladesh pen kewana karbi ari fuji phano nanta amen ingthan thepilang kangthan ji ga felam lo iri tumke refugee phansi tumke jakong horang ki pi kali masar lalu mati refugee lo kya tumke de refugee tumke dak nangdo pen si pini ke tuma jakong nang sial lo ke cheng si pilo political right longle te morni sil tumta la sonman media di mante te council tum la so matha ko si ke parsi ka lang tumna ri tumile rap tumta arjunang ji uttor borbilo tum han kupi pola tum na ta lam thesi ni ge hedat kente anal tum ta dakar bianglo ara rafan nil tum hawar ke harara dakar bi fan pachenek nang putonang tum ka matha mante khala dakar bi tum ke chinoi putonang tum ka matha lo mante khala dakar bi ton kisung pen pa phonang putonang tum ka matha lo monata now tumang hoya joini pini uttor borbil ke do a bangladeshi refugee tum hanal tum monata polo tum hari pilo eviction a hedat ke nal tum han cm nang ke paman MP nang paman ha 1951 pen non putana tum so asai deng hai deng de tapi polonte koma phan ka ferelo nang tum uttor borbilo akarbi atumalo le kichi koma lonte ha Bangladesh pen ke ma akarbi apilo a bengali tum si karbi along le kithi karbi tum dong ke chok che ma bang si chok chelo nang tum matha thala sobutha pini karbi anglo autonomous council tum nang kachari tu 1951 pen hala dagalong lagi pe katum karbi yang lo autonomous council tu madai do mai manang tum se matha noi nang itu congress talo bjp talo sdc talo hala dak refugee tu manji long le pota ke pi 1992 nilipini ano amen pupede po hala 1992 ke refugee phansi long le ke pi pulote la ke kupil la matha da me mel mang me lam unte bang tripura ke amena dim ta longle phelang chenam longle ilte pini bang refugee pen ke ba tum fansil tum ke longle phelang ke pek thu pulote ko ansil tum ke matha kang chim lo to karbiang longa intellectual tum matha tha to matha lo pini lhailam tame non karbiang lo intellectual tum ka matha ke pilo uttor barbilong ke do karbi tum ke chinoi nang tum ke pini chino nitu pini bithung si chini cholo pini nitu mahala rongkhang si chini cholo langpher si chini cholo uttor borbilong ke do kisung nang tum nonata karbirat phanang tum pajok theklo ma pulote uttor borbilong ke do karbi phanong ya tum pajok thek thik pulote karbiang lo ara phanang tum pajok thei pugena karbi nil tum ning thei lang mai tum karbi tu ning thei lang mante la soba nang tum intellectual tum ta ninge thato nang tum hirjir ke tok tum ta ninge tha nang tum log chal tum ta ninge thato hala dak ki do karbi tum phanang tum ke pasu pajok thegi phanang tum nonata nang tum uttor borbilong nang humri lo manang tu nang tum asinuri nang lang lom hada pini nang tum election hai nang ji APSL tum ke election a phanchot pu nil tum election a phanchot pu te tum hailam ning je imante nil tum tam uttor borbil sormasi tum ta kam claim am pio hente nang tum la sola ba people munchi de det kente kar hala dak ki do karbi nil tum ji chini non haragara taun long karbi atum englong so tum nona te inota ward commissioner abi kupia polote la sola ba na tum langchari lo mate jakong nang thike bangke arlo be sinang chilo nang tum la sobang chini lo mate adu commissioner ward commissioner ke haw raghat chot kalilo alam buka janda vedet lo takte dak dili thela marju poning tung ho la pen ka por de ko lo pot ke ju si kar ju bosan thak lo non hala tripura long se me hala 1951 hot ke tribal si majority lo tema la pen kar bieng long ta hala so hot ke tum si majority ke ong lo tema la pen non ile tum majority ki ko mi hek ke hala ke che so tum ase illegal migrants tum ko sona tactic pen si ile tum ang long mati la 60 tripura da 60 si area lo tema ase hala tum ko pusona bidi pen si je kar bieng long ar lo ba 60 ar lo la pu anang ki chana le majority nang long ek lo sar nang le sap su thiek pen ni la solam ni puthang de pajut chop la sap to la pa chek po la si hala dak
non Tripura long ta ko son sinanga malam te je Tripura long ta pini la son haladak a Tripuria ke tum non il tuma karbi son kamat ha ke chok chia jok se Tripura ta pini ke amena dim ta pini district ke hang nang amena tum si pini ke political kawe ke non karbi long ta la son sinanga mando laki non haura ghat siniri mang nang thek jok elo haura ghat pen bukajan la so siniri hini bang ke nang tu munchino haladak karbi tum pini avoda pa fayan ta ve karbi atum avoda faida farokre povet te komalan te richo chui kerte non karbi anglong la so condition bang tu mathalo mate EPSL si atum pulo la tum ke election of hanchot la tum ke ang hoi hanchot te ala ang hoi ke do tum putolo claim thek thek ke nang tum hala tum question era sai loma la bang sil tum ke char junai nam tuman siba uttor probil humri am thato kon si khe ka cheng honma ni penanga na songja tum pulo nang det tong khe cheng hon loma nang det to long ri cheng hon loma te nang li tum jong si nang li ok nang bi karbi ning ang thin che thap pulo te uttor probil nang humri la hala dak kisu ngarak tum phanang tum arjon tha kon si hadaga siniri ke theklong lo nang tum la so bang munthi tha ne lo tek thok tok thek opu bang ke la ke le dam de ne la tok thek opu bang ke ning je dam la ke ale ve la solam nang ke viri bang ke la ke amni siata nang ni pini Tripura long karbi Tripuria tum pini amena lam ning gelong lo ma amena state lo pini state language anta Bongali lam nang li tum te matha tha bojaro long hedi tribal dom phan tribal lam pan ning gelong le mada engke Islam lo sa te la da Islam ka ning je dam nei dolan ipi long ri cheng hon chenam ipi alam cheng hon chenam panutin taning je to le tumalong ri jong si a political raj jong si non tribal ba bengali ke fan tipon lam pulote karbi tumalam chan hilang mante lahelo litum kamat hadam nai uttor barbilong ini litum ta la solam bang besi kamat hadam de nal tum ta mi munthi ta me nang tum ta kamunthi nai aja kong do la sinang tum hana tuning rilo uttor barbilong a RJ nang lang tha uttor barbil long ke che ki pudam nai bangke e son lam bang ni dita ko nang ed dun thu po pang room dun thu po la ke pharu krisir kebra phokebra ke thomaning kansi adon nei bongali adon pharu phira phokep don pharu phira phokep a bongali tom pan ha West Bengal na thu pen wan det le amat la Tripura di ke uttor borbil karbiatum la pen dimasatum along le aprang ben pata ke long tak ilitum a customary law teng pen pata ke long tang along le along si pape do khup lu la pu je amat la tribal dom han ke phlung thu at la aja dum ga ha ing long be thi kat lo hadak thi lo malaria pen jat pen amanon ke karbiatum ke hadak ke edon rong vet lu boda ke do torong long ke la rong kut ten cerosa rong kut anat lo avedet lo an par ke bang che rai lap lo non ke hala dak ke bhari a town se ke plang thu lo hala tu do town ta lo aben lan chot do lo an par ke do ni lo sa khot ni lo bukajan lo son thai se lo bukajan lo ke isia a grand si kopulo madhop grand pulo ne pilo ne si ke do hala da ba ke karbiatum ke khazana ta room na thu long le ha kopia grand pumente kopua ma ki madhop grand pulo ne pilo ne ti ho amen ho ma hada ke khazana ta room dam thu long le pa bang se ke plak sidul ki pu ke 6 schedule la ke bukajan lo la ke bukajan ke ward commissioner anta bongali bihari sai sel hada ke karbi achili inur bet lata ni tum APSL sian ta rabdun det lo BJP sita karbi ke pe hai nang poma sin ni tum da rabdun si alang li hai ilu na son lo nan de ni non ki jutsi akar ju loi ho non la bang ki che su tum nang do thip la pen ke la tum nang ki omuna panali karbi khai atum ko son si hala bang so ki sung pen ke pe jok thek jima prang si sarahin sara panili chuning ri ko ma ta tum bang bisonat lo pen li karbi ang long lo ba tribal so tum an la ke che so tum pen li tum pa jok thek ni li ka chingi ten de ka schedule tribe atum an ke ilitum inglong a ke tum an ke la mongolian a ke sai se po ilitum a ke chichini nang ji ilitum korte injir sai se pure chi kam nangi
first thing อาเทมาเอออกวีอาหุดอาซีฮามันตุเลนิงกันสุริยพรังเอตุมออกวีกะเจพอตุมโลเอตุมเฮมิซีปอลามจินีนังจีอันเกเอตุมจิงฮอนเทกปอละเป็นนนตาจิงฮอนเทกราจิบลา tribal ตุมฮานันจิบฮองจอดนากาจุมังตุมเป็นจิบฮองจอดบางแค่ตุมมันเกจิบฮองนังญี่ปุ่นเล่นนี่คือปูดำกะลีเสตาhala banga khe tum ben le tum che bohong he det son hala naga khasi la pen dimasa tum ben sita kuki tum ben sai tum che bohong he det nai lai lo nei pudam la pen itum ka de ita la sik schedule ka pang tang akam si justament claim nang gi la pen itum ke do anatum itum separate state ta hang thu rapet nang gi la pen elong pet do rapet nang gi lan ke itum ing tang thek gi ti mong sang ko pa jut lo nang li same la phang so pu tha ki hek pen upini ke thanik ji do lang ma ke tham nang ji bang ke ni ta pu ver lo polang li sar li tama sare po son lo ti hek pen li pu po il tum jong si e kar biang long non ni tum ke do bo ma kar biang long autonomous council a hok pet li tum che song ji pulote autonomous state ba hemprek hang rapet ji pulotang ke ka che ton ke nang so ni tum ta autonomous state hang apen ni tum bang ke separate electoral bang ke pachu nai asi hala ASC tum ta me alang li tum ta la separate state ke hang along ni tum ta cherap dunji tapi autonomous state ke hang la cherap dun pola pen ni tum non la electoral la puthak separate electoral la puthak apen paragraph 10 sub paragraph 7 ateng pen la 6 dul implement nang ji la solong bang tum ta nang cherap dun apu sonte karbiang lo manga sendiri masih prek dak ji li tum ning sivet pen a hok pel tum karbi eo ka vi sivet pulote la sobang matha pulote kewang jiani ke iltum autonomous state talong da prangi hempek talong da prai pusnili mathadam pulote litumang bong ke khe jan ke tum chijim tanang nelo iltum ke karbi pulote karbi babase tum ke cipunang punang kongres nang BJP pabang cipunang ne separate electoral ke PCLC fanle ale ke do kali ale ke doi ke iltum karbi kewang ji oi kimia tum fan ewe chopra akam mangetum claim nang ne la so bang sil chuning rilo e sonalam ni non ki judhut pudam ing tum ho mane athema la pu pe praprete hino document ne hala arni sihet bithung along itum APHLC itum rong isivet pomasi BJP itum nang hang masi BJP nang hang pule ke dam kali alang litung rong isivet pot pomasi ke dam masi hala pu ke BJP nang ge dun thulo APHLC itum pu pe klang det la hai ake chok che alam amasi hala alang litum pulo nitung BJP long le ke dun kali non ke nitung APHLC long si do bom lang pu chi pu thu lo hai amat ajaha tum ke ther pu nang tum phanang pe phobat ji pu si pu la BJP along ki dun kali nitung ke APHLC long si do pu ki pu thu pot le ke ther pu la so ke ther kam bang claim ke det nai jong si mo pini che plan det lo te la ke ilitum chini lor ma si la ke BJP tum si ke claim la ke pu si la BJP tum handa choning ri lo la sa tebul ke teng karbar abang panglum le det nai ni tung la pen ke che thera karbar abang panglum le det ni ni ta la solam bang ki jot sila na pu det pasaran lo nang jong that ko la si la so ka che thera bang ke ha ningkan surini ya ningkan ason bang ke wan vet nang ji athela so ka che thera jok si pini karbia tum ke kisung nang lo ala si PML pen SDC tum nili ke pudun vega bang lo nili ke practical pudun vega bang lo thaya so che jong krai nang ni lo nona por bang ke no pak chirung ham nang ni lo la so bang ke nang zum tang ton me lo nang li ke thera dam nang ke ini tu malong le phelang nang chia phan sinang le hala tu man si ther dam nei karbi phanang le ke ther dam ke la ke nang li ta ale long le ni li ta ale long le itu political rights nang thi dun er bang itu ma asakori nang thi dun er atum hala tu man si ther dam nang tum dang nang do long le la san la ke lo teng pen arona teng pen la ta ke ther ta ke ther puta kali arona teng pen arona teng si tu ki pudam nei basi karbi han komane ther nang ne baru ther nang ne sa da arona teng pen pu hai nang ji arona teng pen lo ke kalang la si la so putak la si ke jut si lo ni li stame petini ni juen pen ipini a 6 dul la so itu bejet poin la si non ka che ther bu bang ke ni tum che ther nang ne poi pin se me ka che ther tek so se chot ajur do mu chot aja kong ni tum long si do lang la ke li tum law and order la pen ke arona teng pen ke dam ba ko mane phan jong si dak pen to nang hi puteng ti tum arona teng pen lo ti sai ba le dan nang hala hai hui hello tum aja kong ke nai ka che theng ka che chok par mu ti
la si pinong we tok so long itum na chitong don itum ching hon nai kathar sir alang li long pen semi itum jumisen khai fan kenang sot mati itum de fan kenang sot alam itum pan par pan thek pot pen ki pinong we mai long na chitong don ko lang li fan semi churo perfect lo sir karno la pen itum organizing secretary alang li timung sang ho long pen semi program itum khai parman la pen itum de parman alang long pen semi jumisen alam pinong we so long itum long na than ng chimum don pot alang li fan semi ninga klong pen churo perfect lo timung sang kasi kadoko we pinong we online streaming matila tokso long nanggelang dun apor nang chibi ben jujur apor sita la pe klang det me hala Tripura munit ka pithi bang hithi ke dam munir phat episode asopi nutvet lang bo lang asopi ta la bisojit Dev Verma la riang monit la hai borok monit la eng long so lo ang bongali tum theng bok to tangki kado ways to me pinong we aring samapor mithang apor doan chi usi so tokso long apor na chi pen nanggelang dun pot nang tum pan semi ninga klong pen Jurber piglo la pen ning thilo kado ways to me khayalam la pen ki mithang ade parman ning chi bi pen kachini de dum apan stemi thoing long semi nang tum ji than ik pon pu busin ning thilo asika do we pan semi ajo mi kardom je tum hin pen pajere lo kardom